Oculisse! No! Et cicero ipse loquitur et scripsit pacte re. Gratias omnibus paideia sodalibus qui me novum eboracum ad hanc inclitam universitatem invitaverunt. Primum invitaverunt. Et huic conventui interesse est mi tam gaudio quam honori. Conventui tam magno et ubi ex tam diversis orbis terrarum partibus ad estis vos. Revera mi tam gaudio quam magno et honori magno est. Salve. Ceterum, per hoc bidum inter conventum nostrum disseritur de anima sivemente utinam sana, de corpore utinam sano eorumque nexibus. Cum egitur conventus noster versetur in hoc tema, quod est satis philosophicum. Salvete! Tema de anima ac corpore, inde ab ipsis cunis philosophiae saltem in orbe occidentali, semper cogitationes humanas sibi attraxit. Mi placuit tale argumentum agredi ex quadam latere fortasse minus assueto, minus umbratico, certe, minus tetrico, et magis dixerim fabuloso. Etenim summa nunc vobis narratura fabulas. Revera, velim vobis odie narrare quasam fabulas, fabulas fictas, fabellas figuratas, mythos, parabolas, videbimus fortasse infrasi tempus supeditaverit, quod vocabulum sit ad narratione seas finiendas aptius. Quarum quidem fabularum? Prime due, questunt platoniche, celeberrime sunt. Et ulapsque dubitatione vobis iam bene note. Tertia vero, fortasse minus nota. Ut poteque sit a quodam scriptore Italo, Italice conscripta, circiter medio seculo vigesimo. Nunca fortasse quispiam vestrum rogaverit quid intersit, quid referat, quid ad nos, qui sumus studiosi literarum antiquarum, quid ad nos pertineat quedam fabula italica. Ed res pertinet utenseo ad illam scriptorum antiquorum receptionem ita dictam, et utcumque sit velim vobis narrares fabulas quae pertinet ad animam et corpus secundum interpretationem cuiusdam auctoris Italii. Bene, incipiam ex hodie capiam a Platone ipso. Si volumus naturam anime investigare. Necesse est nobis, ut intelligamus, hoc saltem ait Plato, intelligamus animam esse aliquid non conspicum, quod sub sensus non cadet. Ergo fortasse melius est, Plato ait, argumentum tale agredi per translatum. Id est imaginibus fabellis fictis figuris utendo. Et hoc revera Plato sepe facit. Non Plato sepe intexit dialogos suos quibus tam fabulis fabellis. Tam bene, tam vivide hoc valet agere, ut harum fabellarum, posquam sint per lecte, revera
aut quaquam facile sit oblivisci. Sic nembe fit in dialogo in scripto Phaedro, ubi anima umana comparatur confertum cum quodam curru subalato id est alis predito et biugo id est ad uobus equis vecto una videlicet cum auriga eorum. Equi autem qui sunt huic currui iuncti diverse indolis sunt, indolis contrarie. Ut scimus alter ecus est albus. Artasse. Ecce Phaedrus. Alter ecus est albus. Hec est biga. Biga cum equis et auriga. Ecus albus est candidus, est pulcher et obedience, et siam si habet suas voluptates. Alter vero equus est ater, est contumax, et se semper prebet abenis, aurige abenis tamquam contumacet et indomitum. Bene, cur vero, currus est alatus, cur est alatus, quia currus sive bige, debent perpetuo fluxo moveri, se movere et ascendere ad summum firmamentum, ubi sunt perfectiones, id est ideas, virtutes maxime, ad fixe tamquam sidera perpetua ac lucida. Sed propteria quod ecus ater semper vergit ad terrena, spectat ad terrena et ad mundana, bige umane difficiliter possunt ascendere. Nisi auriga videlicet magno cum labore bigas suas conetur dirigere, recolligere et dirigere sublimius. Quod interdum fit, interdum non fit. Bene, hac similitudine figurata Plato. Indicare velle videtur, animam humanam est trifariam, id est in tres partes divisam, et continere tres facultates, rationem, voluntatem, id est, rationem est auriga, voluntatem id est ecus albus, et appetitus, sive libidinem, ecus ater. Et auriga est intellectus humanus qui debet quasi dux anime fierit, et naturas extremas nostras, id est hominum, debet exequare, sive temperare. Ut possint ad sublimia ascendere. Bene, nunc didicimus de anima. Nunc autem discamus aliquid de corpore. Ex quodam dialogo platonico, cui titulus est convivium. Quid fit in convivio? Illic est symposium, illic sunt plurimi convive, qui sibi officium sumunt ut amor laudent. Inter eos Aristofanes poeta introducitur, qui narrat quandam fabellam de origine hominum. Est fabella celeberrima de Androgynis. Ex coadicimus, homines olim quandam esse non tales quales nunc sunt, nunc sumus, sed esse rotundus. Rotundus abere, eos abere duas facies, abere quatuor manus, quatuor pedes, et proptera quod sunt rotundi, satis celeriter possunt per orbem circumferri. Et velociter et fluide axi essent sfere, quere apse sunt sfere. Ergo,
tam potentes, tam fortes sunt, ut etiam fiant superbi. Adeo ut tandem etiam ipsos deos velint adorire, conantes celum invadere. Quid fit, videlicet Zeus debet quantam penam excogitare, ut ei homines superbiores fiant infirmiores, debiliores, id circo etiam protervitatem suam remittant et relinquant. Quid agit Jupiter? Ut cimus Jupiter secat hos homines rotundos, eos secat bifariam, id est in duas partes dimedias. Hoc modo dissecti homines sunt sentiunt se esse secati, secati et sectantur alterum dimidium sui quod autem iam est amissum. Et ex hoc nascitur videlicet desiderium, amor, et amos est illa virtus, qua homines possunt in naturam pristinam redire, et totos fieri iterum. Totos ergo beatos. Bene. Ecce homines secati. Vice comites dimidiatus. Nunc, fabellis platonicis commemoratis, tempus est ut ociter per spatia volitantes, nos ad aliud evum, id est nostrum ipsum evum, castra nostra moveamus. Et in nostro seculo, id est seculo preterito superiore, invenire possumus quodam opus literarium, quandam mits historiam, cui est titulus vice comes dimidiatus, quod italice est il visconte dimezzato, quam ibi est revera mirabiliter dignaque legatur, tamquam interpretatio corporalis ilius fabelle platonice de anima trifaria. Videbimus an merito censem, nec ne. Bene, ut videtis extat interpretatio anglica, ergo si vultis eam legere potestis. Nondum extat interpretatio latina, sed fortasse exhabit. Fortasse. Et ecce vobis scriptor qui sit, ecce Italus Calvinus. Hic non multa revera, non tanta est temporis copia ut de Calvino multa dicam, sed saltem hoc volo dicere. Eum natum esse in insula Cuba anno millesimo nonagesimo vigesimo tertio, in insula Cuba ubi parentes eius munus abebant, sed iam duos post annos in Italiam reversum esse. In regionem cui est nomen Liguria, quam revera Calvinius semper abuit tamquam patriam suam Germanam, potius quam insula Cuba. Bene, ille immixtus est in bello, immixtus est bello tutius orbis rarum altero, quo exhausto fit Calvinus fit diurnarius antea, et deinde munus accipit apud preclaram domum editoriam Einaudi appellata, vos videtis, anzi videbatis antea Einaudi, hic quaere vera nunc quoque extat. Et postea fit tamquam ut criticus literarius tamquam scriptor fabularum romanensium celeber fit toto in orbe terrarum. Genus eius scribendi est concisum, est dilucidum, non vere, non multum ornatum, sed
fluidum lectu et facile intellectu. Sed perquam salsum et revera sapidum. Et ille satis sepe utitur illa eironeia, quae dicitur. Et Italus Calvinus anno millesimo nonagesimo octogesimo quinto obit antequam paucis mensibus revera antequam ad Americam federatam novam eboracum et alias urbes adveniret ad quasdam lectiones honorarias docendas apud universitatem Harvardianam. Sed obit anteam. Bene, quid vero fit in libello vicecomite dimidiato? Sumus in seculo decimo septimo, nescimus quo anno, non refert. prima fabule persona, ed est persona precipua, est Medardus. Juvenis Italus nobilin loco natus, ingenus. Qui est vice comes Terralbe. Nunc, si vultis scire ubi Terralbe sit, ecce tabulam geographicam. Hic, hec est Italia, hec est Liguria, ubi est Terralba. In hac imagine etiam potestis percipere in quo ordine in nobilitatis gradibus honos vice comitis collocetur. Honor vice comitis, est inferior honoris honori comitis sed superior honoris baronis. Bene, Medardus juventute ac alacritate incensus vult revera cupit miles conscribi ut pro imperatore Christianorum contra Turcas pugnet in Bohemia. Quodam in bello in Bohemia. Ergo primo die prima in pugna eum videmus per planities trascurrentem equo citato et gladio districto plenum expectatione. Et quod fit ille animosus est sed imperitus et revera, nesciens ad tormenta bellica, a propinquandum esse tantumodo allatere vel a tergo, ille districto gladio contra prosilit ad ipsum os bombardi, ergo ante bombardam. Ita putans se hoc modo Turcas territurum. Nunca, videtis quam multum terreatur miles Turca, non multum. Isti Turce contra ei quandam glandem ferream id est globum bombardicum coniciunt medium in pectore. Ecce bombardam et ecce globos bombardicos sive glandeas ferreas. Ergo Medardus Terralbanus vice comites Terralbe displosus est. Rogaveritis quomodo potest fieri ut iam in pagina decima amitamus personam precipuam fabule nostre. Revera fieri non potest. Et enim quidam casus vere mirificus accidit et globus bombardicus iste revera non occidit Medardum sed eum diffidit scindit in duas timidias partes. Quadam amussi geometrica adeo ut due dimidia partes sint revera dimidia et bina et gemina sed contrarias. Initio tantumodo pars dextera invenitur et quidam medici valent eam suere
et prodigiose efficiunt pars dextera, tantum ad pars dextera, vivat et revertat ad urbem terralbam in patriam suam. Putabatur pars leva esse iam deleta, obtrita a globo bombardico. Sed ita non est. Nam quodam die in patriam terralbam etiam pars leva revertitur. Et hoc modo vice comes vivus est, vivit, sed dimidiatus. Et nos possumus videre pars partem dextram, et ente videbimus partem levam. Non. Utraque pars dimidia secum fert, non modo dimidium corporis olim communis, sed etiam dimidium medardi indolis, quae olim erat commixta, pravitatis et probitatis, sed nunc est, scissa est. Ergo, sunt verba Calvini, in vice comite dextero nunc recolligitur tota et sola pravitas, qua de causa Teralbani ei indunt cognomen pravii. Tum in vice comite levo tota et sola probitas, ex quo fit cognomen probi. Ergo, dum pravus omnia loca deturpat, animalia secat, homines furca iubet occidi, et vel necessarius suos opprimit, eodem tempore probus conatur, enixe conatur, homines omnes adiuvare. Sed quodam modo tam inflexibili et obstinato ut potius fiat calamitosus, potius quam adiuvare alios, eos opprimat vel magis quam pravus ipse. Ergo, Terralbani, id est Terralbe oppidani, inter metum ac misericordiam vitam transcurrunt. Spe atque metu exigunt vitam semper dubiam, semper suspensam, quia non non sunt nulli dies evadunt in urbe Terralba sine metu, qui painter quos semper cotidie oppidani a liquid facinoris a pravo patratum sed a probo amplificatum patiantur. Ergo Terralbe oppidani et iterum sunt verba Calvini, palantes inter extremam pravitatem virtutemque cito intellegunt ambas vice comitis dimidias partes esse pariter intolerabiles. cum denique hi duo medardi bini et contrarii, etiam in amore fiunt adversari, tum nil ariud restat ut pugnent inter se, pugnent pro ea puella cuius desiderio ambo flagrant. Ecce duo dimidia bonu pravus illic est, pravus hic est, and probus illic, ecce duo dimidia, qui nunc ad certamen singulare perveniunt propter puellam quandam. Et ecce, causa cur volui orazioni mea indire nomen titulum de bello intimo dimidiata mens in dimidiato corpore, quia nunc habemus quendam hominem dimidiatum et duo unius hominis dimidia inter se luctantia, et homo qui hominem qui se inflectitur contra se ipsum. Imago est satis vehemens, et
instigat cogitationes. Quid fit? Bene, videlicet sunt dimidia hominis, ergo non benestant. Et cito equilibrium amittunt, ambo. Sed decidentes, dum decidunt iam iam lapsuri, nihil hominus ictus valent infligere de super, idas decapite ad crus, ictus valent infligere in adversarium, sed non in ipsum adversarium, sed properrime, secundum marginem dimidi hominis, et secundum illam immanem antiquam scissuram. Et ergo fit ut ambo venas omnes suas, et viscera suas, sua, secent, discendant. Hic sunt verba Calvini. Vini sanguines, qui iam olim fuerant sanguis unus et unicus, nunc de nuo super pratum commiscebantur. Tum medicus, consuendo et resarcendo, valet prodigiose efficere ut corpus iterum sit unum. Et cura ut omnes venas et omnia viscera utriusque partis, no, congruente et apte coalescant, ergo ita factum est ut vice comes iterum sit homo integer. Et commixus, id est nec pravus nec probus, sed quedam mixtura probitatisque pravitatisque, tamquam plerique homines. Et ille revera videbatur non multum dissimilis esse quam ille qui antea erat, sed propteria quod iam experimentum fecerat amborum partium, debebat esse factus valde prudentior. He sunt ultime sententiae Calvini. In urbe terralba vita melior facta est. Fortasse sperabatur etiam quodam evum aureum, vice comiter exercito, apertum iri. Sed ut liquet unum vice comitem abere integrum, ut integer fiat mundus totus, satis non est. Ergo, Medardus, ut ad finem orationem quale perveniam, exemplum nobis profert, illius auriga platonici, qui naturas contrarias extremas hominis temperando valet bigas humanas quodam modo dirigere ad bonam, ad sublimem metam. Et Platone et Calvino per lectis, et ce auriga, quae conatur equos, id est Medardum pravus ac Medardum probus, quodamodo recolligere et dirigere ad superiora. Bene, Platone ac Calvino per lectis puto nos salte maliquid dedicisse hoc, quod quantum plures vice comites integri nos ipsi valemus fieri, et esse, tanto melior fortasse orbis ipse erit. Et quod vos per fere dimidium orem auscultavistis tam intente, vobis reddo gratias et bene valeatis.